Las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey. Con apoyo poderoso de mi fe, mientras viva aquí cercado de su luz, siempre en sus promesas confiaré. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Todas sus promesas para el hombre fiel, el Señor en sus bondades cumplirá. Y confiado sé que para siempre en él, paz eterna mi alma gozará. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Todas las promesas del Señor serán gozo y fuerza en nuestra vida terrenal. Ellas en la dura lid nos sostendrán y triunfar podremos sobre el mal. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Alabanza número 364. 364, Día en día. Oh, mi Dios, yo encuentro cada día tu poder en todo sinsabor. Por la fe en tu sabiduría, libre soy de pena y temor. Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Por tu amor alivianse mis quejas y hallo paz en el dolor. A tu brazo cada día y por él recibo tu favor. Oh Señor, mi alma en ti confía. Eres tú mi gran consolador. Protección prometes a tus hijos, porque son tesoro para ti. Hallo en ti constante regocijo, sé que tú velas por mí. Tu poder me ayuda. Ayuda cada día a vencer en la tribulación. Tengo fe, pues tu promesa es mía. Gozaré de tu consolación. Si el afán y la aflicción me llegan, estará tu mano junto a mí. Y después, en la postrera siega, moraré ya junto a ti. Amén. Sí. Buenas noches, hermanos y hermanas. ¿Cómo están? Y una vez más estamos muy agradecidos con Dios por este tiempo tan hermoso que nos permite para poder escuchar la palabra de Dios. Segundo día del gran seminario bíblico con el pastor Terry. Sí, estamos agradecidos. Ayer también hemos escuchado la palabra. Hoy también va a ser misma manera, ¿cierto? Vamos a alimentar nuestro espíritu con la palabra, sí. Sí, ahora vamos a ver un video documental de teología, ¿sí? Sí, vamos a ver un video documental de teología. Adelante con el video. Sí, cuando está listo, me avisa. Sí, hoy ha sido un... Sí. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Sí, muchas gracias. Sí, ahora vamos a tener el tiempo especial, sí, vamos a tener el tiempo de especial. Vamos a tener el tiempo de la oración. Sí, vamos a invitar ahora que nos pueda dirigir con oración al evangelista Justo Álvarez, quien es ministro de la Iglesia Buenas Nuevas, Chulumani. Buenas noches, oremos juntos, oremos. Padre Santo, le damos gracias, Señor, por este tiempo maravilloso, precioso, Señor, que estamos pasando junto con el pastor Terry y los jóvenes, Señor, que están recibiendo gran alegría en su corazón. Gracias porque usted nos reunió y nos da esa alegría y esa esperanza, Señor. Gracias, Padre, porque por medio de este estudio de la Biblia que estamos teniendo, de seminario, podemos aprender, Señor, que el poder está en su palabra y podemos conectar con su corazón para vivir una vida feliz y llena de esperanza, Señor. Gracias por reunirnos a todos, Señor, y darnos esa alegría. Y permítanos que hoy, esta segunda noche, usted mismo, Señor, abra nuestros corazones y ponga en el corazón de nosotros su palabra y la esperanza, Señor. También algunas personas que vinieron con alguna situación, dificultad, Señor, usted resuelva, Padre, a través de su palabra, que es verdad, y nos dé la tranquilidad y la paz, Señor. Gracias, Padre, por este tiempo. Bendiga a cada uno de los presentes, Señor, que escuchando la palabra y de verdad tenga satisfacción en su corazón y tenga paz, Señor, que es más importante. Le damos gracias por este tiempo maravilloso y así dejamos todo en sus manos, Señor, este tiempo. Dele la gracia a nuestro expositor, el pastor Terry, y para que él nos dé el mensaje. Gracias le damos, Señor, y oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Hemos tenido así el tiempo de la oración. Recordamos, ¿no? Este gran seminario bíblico se está transmitiendo por las plataformas de la Misión Buenas Nuevas Bolivia, por Facebook y YouTube. De la misma manera también se está haciendo la traducción como por medio de aymara y quechua. Sí, así. Y esta noche, antes de tener el tiempo del mensaje, de la parte más importante, vamos a tener el tiempo de las presentaciones. Sí, un tiempo por medio de la presentación, vamos a abrir el corazón también para luego escuchar la palabra. Coro Esperanza va a hacernos dos presentaciones. Una primera presentación como El Siervo y la segunda presentación como Busca Primero, Buscad Primero. Sí, vamos a recibir, ¿no? Y también ustedes atentamente, también junto con el Coro Esperanza, puedan alabar y glorificar este tiempo también en este espacio a Dios así. Sí. Entonces, con fuertes aplausos al Coro Esperanza. Firme, saludo. Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar fuertes aplausos al coro Esperanza. ¿Pudieron alabar junto con el coro Esperanza? ¿Sí? Y en verdad, primera alabanza era "Buscad primeramente el reino de los cielos", dice, ¿cierto? Sí, esta noche tenemos el tiempo más importante, sí, de este gran seminario bíblico. Es el segundo día del gran seminario bíblico. Vamos a recibir, vamos a tener el tiempo del mensaje. Vamos a recibir con fuertes aplausos Pastor Terry Henderson. Buenas noches. Chay hermanaxa Génesis capítulo 27 uk thaqtañäni. Jichhüruxa walja liyt'añäni. Versículo 1-ta hasta 29-kamaw liyt'añäni. Sabemos que aprender un idioma es Versículo 1-ta hasta 29-kamaw liyt'añäni. Nayakiwa liyt'axa. Kunarutixa Isaac uka jaqixa awkiptxän ukkhaxa, janiwa uñjañ purirxänti, ukatwa jawsawayi jiliri yuqaparu, ukat sarakiwa akankaskta. Nayaxa awkïxtwa, janiwa kunasa jiwxchi ukxa. Jumaxa saram mä aljamampi, arkumpi, ukat campur saram, ukatxa mä guisado lurapita. Kunatixa nayar munkta ukhamaru. Ukat jumaruxa bendecima janir jiwkä ukax. Ukat Rebecasti uk istaskarakïnwa kuntï parlkänxa ukax. Ukatxa thaqtiwa Rebecaxa parlarakiwa Jacob, nayax istwa tatamä parliri, jilaparuwa saskänxa mä guisado churit sasina. Ukatwa ukampiwa bendecixa sasaw siwa. Janira jiwkasina. Chiqa jumax ist'ita nayaru, ukatwa pä cabrito apanima, ukatxa nayawa prepartaxa, ukatwa jumawa apxäta uka platxa. Ukatwa tatamawa jumaru bendecitamxa. Ukat Jacob sarakiwa, jilaxaxa wali sunkhararawa, nayaxa lamp'iñurakïtwa. Ukatwa nayaxa, nayapataruwa maldición apanixa. Ukat mamapasti sarakiwa. Uka maldicionaxa nayankpan. Jumaxa ist'akita. Sarama aptanima. Ukatwa aptaniwayiwa mamapäkaru, ukatwa mamapax wakt'awayarakiwa mä guisado. Ukatxa Rebecawa isinakap jilapan isipa isthapt'awayi Jacoborax. Ukaruwa amparanakaparsa sunkhanakampiwa uchantawayi. Uka cabritona lip'ichipampi. Ukatwa uka apxaruwayi Jacob ukaxa, tataparuwa ukwa sararaki. Uka Isaac sasti, khitïtas jumaxa, Jacob ukax sarakiwa. Ya nayaw Esaú jilïr yuqamätxa, nayaxa lurtwa kuntix juma maykista ukham. Chiqa qunt'asima ukatxa, manq't'asima ukat bendicitat. Isaac satax kunjamat ratuki katjantaxa, Diosawa ratuki jikxatayitu. Isaac sarakiw Jacob, jumaxa jakacht'asinima, nayaxa llawqt'ämawa, jumatixa yuqaxätat janich ukax. Ukat jakacht'asiwa, parlamaxa janiwa, Jacobon parlapxamawa, pero amparapasti Isaac ukan, ukanawa. Jumati nayan yuqaxät Esaú ukatxa, say, nayätwa siw. Ya jichhax apanima, ukatxa, naya manq'taswayiwa, ukatwa uk manq'taswayi, ukatwa bendijiswayi. Isaac sarakiwa. Jichhaxa ampatawayita, ukatxa, ampatawayarakiwa, ukatxa, mukt'awayarakiwa, aka olorasti campowa ukham jamarakiwa. uka taqpacha montañasa, uka trigonakasa, ukanakas walipan. Walja nacionanakaw jumanakar killt'ätama, jumasti jilanakamatsa jumawa p'iqiyätax. Khitixa bendecikama, bendecitamwa. Khitixa maldijitpan. Walikusa liyita sasaw sixa. Maya jiskt'apxäma jumaru. Kunatsa aka historia de Jacob ukax wali importantexa. Janti importanteki. Nayan churixaxa, janiwa Bibliankarakiti. Nayan historiaxampi, janiwa jumanakampi historia utjkiti, janiwa importantekiti. Janiwa nayan historiaxa cuentapkirismati, janirakiw necesariokiti. Kunatsa aka historiana Jacoban historiapax kunatsa qillqtataxa. Kunatsa Abraham ukasta importanterakixa. Janiti respuesta yatipkta. Jan uksax janicha respondiñ munapkit. Nayaxa wasurrakiw parlaraktxa mä historia. Kunatsa Abraham jaqixa wali, uka chachaxa wali importantexa. Janiti respuesta yatipkta. Jan uksax janicha padre la fe uka kunsa significarakixa. Janir Abraham utjkän uka janit fe uka utjkänxa. Nayaxa waljkutwa jiskt'aña, jiskt'asiyätxa kunatsa wali importantexa Abraham jaqi chachaxa. Saya, uka Abraham ukaruxa padre de la fe sa ukawa consideratax. Bibliaxa sarakiwa Noé ukaxa Diosampiwa sarnaqawayi, uka Noé uka jaqisti, uka chachasti justorakïn siwa. Hebreos capítulo 11, Abel uka chachasti fe ukanirakïnwa. Ukatxa, ukaxa, uka chachasti justorakïnwa. Kunata. Noé ukasti jiwxaspän ukaxa janiwa utjaspänti. Uka khitisa wali importantexa. Abraham ukati, Abraham chachati wali importantexa, padre de la fe ukati. Noé ukax tatara, tatara, padre de la fe ukarakiwa. Khitisa wali importantexa. Abraham o Adanach importantexa. Jumanakaxa, nayar uñch'ukipxta pastorax kunsa parlaski, kamsañs munistuxa, sasa, ukhama uñch'ukipxistax. Kunatsa Jacob ukaxa Biblian qillqataxa, kunatsa importantexa, kunatsa Adanaxa importanterakixa. Adán uk chachasti, ukawa wali tataxa, wali tataxa, ukatwa taqisa jutaraktanxa. Kunasatixa Noé ukaxa purkixa, uka juparakiwa utacharakixa, ukatwa, ukatwa jiwasax jutaraktanxa. Bibliax kamsisa, ADN de Adán ukax kun sisa. Jumanaka uñt'apxtati nacionalidad de Abraham ukaxa sirio chachänwa. Libro de Jeremías, Jacob, sirio de Siria, ukham siwa. ADN ukax jutänwa Siria markata. Kunasa diferencia utjänxa Siria markata y Abraham chachampixa? Kamsisa Bibliaxa? Mä promesa Diosaxa churi Abraham chacharu. Nayawa tatanakana walja wawanakaniyäta jumax sasaw sawayi Abraham chacharux. Nayawa uk lurämax siw. Judionakasti, judionakawa, uka chachanakawa fe ukanïpxixa. Uka ADN janiw diferencia utjkiti Siria y judiompix. Mä diferencia utjiwa, kunastix Abraham, uka Diosawa promesa churaraki Abraham chacharux. Ukatwa sixa, nayawa Abrahaman Diosapata, Isaac, Jacob, ukham sarakiwa. Abraham churi promesa, ukatxa Isaac, uka Jacob, ukhamaw sarantawayi. Gálatas capítulo 3, uk thaqtarakiñäni. Gálatas capítulo 3, uk thaqtañäni. Parlañäniwa mäk'ita, tal vez mäk'ita jan sum entiendeñjamäkarakchinitsa. Gálatas capítulo 3, versículo 6, uka uñjañäni. Abraham chachaxa Diosaru creewayäna, ukatwa justiciatsa jakhutarakïnxa. Aka khitinakatixa fe ukanïpkixa, ukanakawa Abrahamana yuqanakapax. Aka escrituranakas parlarakiwa, justificawakiwa uka gentilenakaru, ukatxa Abraham ukarakiwa, ukaruw sawayi jumatwa q'ala bendecitan sas. Kamsañsa munixa? Khitinakatixa creeki uka promesaru, ukanakaxa Abrahamana yuqanakapäniw siw. Kunatsa Abraham chachaxa wali importantexa? Diosawa ukanakaru establecewayi, Diosawa uk lurawayi, ukatwa jiwasaxa justo, justa ukhamaw. Ukhamarakiwa. Kunjamatsa Abraham chachaxa justo puriwayixa. Abraham chachaxa Diosaru creetana ukatwa jakhutaxa. Jupaxa kunarus fe ukanïnxa. Diosana promesaparuwa, ukaruwa confianxa. Kawkirisa Diosana promesapaxa. Versículo 16 ukan qhanarakiw vistoski. Apóstol Pablowa explictarakixa, ukwa liyt'arakiñäni. Jichhaxa walikiwa Abraham ukatwa luristanxa promesanakaxa, uka cimientotwa, uka mayaksa parlkaspa, ukhamawa. Uka satawa, khitisa Cristo ukawa. Uka mä semillatwa luratanxa. Aka mä semillan, Abrahaman semillapatwa walja taqpach uraqirin jakanakariwa bendición katuqapxan siw. Ukawa, ukan semillapawa. Ukawa parlaskänwa, Jesucristota parlaskarakinxa. Jumanaka entiendipxtati? Kunsa Abraham chachaxa creenxa. Nayana descendenciapatwa Diosawa khithanini Mesías chacharu. Uka Mesías chachawa taqpach jaqinakaruwa juchanakata qhispiyani sänwa. Abraham chachaxa creenwa Jesucristoru. Jiwasax creetanwa Jesucristoru, también Bibliaru creeraktanwa. Chikataxa jumanakaxa confunditjamäpxtawa. Walikisipxtati? Diosax qhanwa parltaski. Diosax justutanwa. Obrasatwa. Uka jan ukasaxa aka leycha. Abrahamaxa utjiwa janir ley utjkañapa ukhatwa. Versículo 17 sarakiwa, aka pactoxa utjatawa 430 años ukhawa, janira ley utjkapan ukhatawa. Diosawa mä churawayi kunjamsa jiwasaxa justuru purxtanxa Diosan promesapat. Kawkïris promesapaxa, Jesucristowa promesapaxa. Ukhamxaya. Ley ukasti purirakiwa, Moisés chachawa apanirakini. Diosax siwa akhanxa. Aka leyxa 430 años qhipatwa purisinka aka leyxa. Kunatsa Abraham chachaxa wali importantexa. Abraham chachatwa, ukaru parlaki jiwasax justos ukaru lurañaxasan. Kunata, Jesucristota. Ay, ¿entiendipxasmati? Aka promesapasti pasawayiwa Isaac chacharu. Ukat pasarakiwa Jacob chacharu. Ukatxa kunarus pasarakixa. Khitinakatixa creepki ukanakarus pasawaxarakiwa. Kamsañ munixa ukaxa jumanaka nayampach ukhamawa. Ukatwa justo jaqinakaxa utji. Nayax sapxsmawa. Kunas fe ukaxa. Aka fe ukaxa janiw creeñ ukakiti. Ukax confianzakiwa. Aka fe ukaxa puriniwa kunasti palabra iskta ukhawa. Kunatï Diosax sixa, Diosawa phuqhayi. Jumanakaxa creepxañamawa ukhama. Kunatix jiwasax creektan ukkhaxa. Aka fe ukaxa, Diosan palabrap istasin ukhaw fe ukax purinirakixa. Ukatwa q'ali juchanakwa q'al jarsuwayna siwa. Kunatix jiwasax creektan ukkhaxa. Dios, uka Abraham chachaxa wali importantewa, Diosawa uka chacharu uchaway kunjamsa jumanakaxa justo purxsnax ukhamataki. Ya, janit entiendipkista. Ukatwa nayawa jumanakaru yatichapxäma. Pabloxa amuyasiwayiwa Romanos capítulo Janit yatipkta. Romanos capítulo 9, versículo 11, ukan misturakiwa. Romanos capítulo 9. Romanos capítulo 9. Janiwa ukkhax yuripkänti, ni kuna jan walinaks lurapkänti. Janiwa obranakapatsa, sino que Jesucristo kunti jawski ukatänwa. Janirawa walsan walsa lurapkänti. Jan ukasax ni obrapan, sino solamente khititi jawski ukampikiw. Akaxa wali, aka versículo wali importantewa. Kunawsasa Jacob chacharuxa eligiwayixa Diosaxa. Janira naski ukhatpachawa Diosax eligiwayi. Kamsisa akhanxa. Janira Jacobxa lurki wali jan wali ukhatawa Diosaxa eligiwayi Jacob chacharux. Diosaxa taqpacha uka salvación jutañap jutix mä métodokiw utjixanxa. Uka mä seleccionaw utjixanxa. Diosana seleccionapata. ¿Entiendipxistati? Janjamakiwa entiendipxistati. Walja jaqirikawa piensapxixa. Kunjamsa nayaxa bendición katuqiristxa. Sumti luraxa ukkhaxa bendecitaniwa, janti jan wali lurkaxa janiwa maldición katuqirikixa. Ukhamata ancha ukhamaki. Diosaxa akhanpachwa sarakixa. Diosawa eligiwayi janira wal lurkasini, ni jan wal lurkasini ukhatwa. Kunasa significado Jacob ukaxa, ukaw satawa gracia. Versículo 13 ukanxa. Khitinakatixa Diosana sutipa arsusipkani ukkhaxa, ukanakawa qhispiyatäpxani. Romanos 9, kunjamati qillqtataki Jacob, pero munawayta Esaú ukarusti uñisiraktwa, siw. Ukham siwa palabranxa. Romanos 9, versículo 13. Diosaxa eligiwa Jacob ukaru munasiña, Jacob, Esaú chacharusti uñisirakiwa. Diosaxa elegiwayiw Jacobaru, pero Esaú chacharusti uñisirakiwa. Kunsa akaxa presentañ munixa, khitisa primogenitokixa, Esaú. Khitisa bendición katuqañapaxa. Jilïr yuqaruwa waktañapanxa bendicionax. Pero kamsisa Bibliaxa, Isaac chachasti Jacob chacharuwa munasiwayi. Esaú ukasti wali kusanaks wal lurarxa. Ya cazadorasak wali kusanwa. Esaú chachasti manq'sa kuswa phayanxa chayxa. Esaú chachawa wali tataparuxa wal complacenxa tataparux. Isaac uka bendicisti, kamsañs munixa uka bendicionatxa. Uka Esaú chachati taqikun phuqhasin ukham sarapxaspanxa, ukanakati phuqhapxaspan ukanakaw katuqapxaspan bendición. Aka Biblian sarakiwa janiw mä chachasa utjkiti sumanak luririx siwa. Janiw jumanakasa ni maynisa bendición katuqapkasmati. Diosaxa elegiwayiw Jacob chacharu. Janiranaski ukhatpacha. Janira mä pensamiento utjkän ukpachaw elegiwayi. Kunawsasa Diosaxa jiwasaru bendicistuxa. Kunawsasa Diosax sistuxa, jiwasaru bendiciñ munistuxa. Diosawa evangelio churawayistu ukat kurusan jiwawayarakiwa. Janira jiwasax ni kuns lurkta ukhawa lurawayix. Kamsañs munixa, jiwasax janiwa obranakasat salvoktanti, qhispiyatäktanti. Diosawa q'ala establecewayi uka estándar satxsa. Khitinakatixa Diosaxa bendeciwayki ukanakarusti. Nayax janiw suma jaqïkti. Janiw jupa Diosan intereskiti. Nayawa jumanakaru bendeciña munapxsma, janir jumanaka nasipkta ukhatpachwa. Ya janir Dios Biblian qillqatäki ukkharakiwa bendeciway. Diosaxa chuymap uñacht'änwa Abraham, Isaac, Jacob ukanakaru. Kunawsatsa Jesucristoxa, San Juan capítulo 1 kamsisa. Diosan palabrapanwa, verbonwa, uka verbosti, uka palabrasti Diosarakïnwa, ukham siwa. Jesucristoxa jutiwa qalltatpacha. Kunawsatsa Diosaxa qhispiyantakixa luristuxa, janira jiwasa creekistu ukhatpacha. ¿Entiendepxtati? Janiwa confundiripxañmäkiti. Diosawa jiwasar salvañ munistu. Jiwasax janiw kunsa lurktanti, janirakiwa meresktanti kun katuqañtakisa. Esaú chachasti malditowa. Kunatsa Esaú chachaxa maldición katuqawixa. Kunatix jupaxa wal ch'am tukuskän ukhawa katuqaway. Jupaxa manq' guisan wakt'ayasi jupa sapakiwa saraway. Diosaxa kunsa uñisixa, aka jiwasana obranaka ukwa uñisi. Janiw wali ajanunakamp jaliytañ puyrkti. Solo uñch'ukipxakistawa. Entendipxtati, janich entendipxta, janiw liyt'añ puyrkti. Kunjamsa jiwasaxa bendición katuqtanxa, mä métodokiw utji. Selección uka. Janiw jiwasaxa benditäktanti, kuntï lurktan suma jan uksax jan walsa, ukatakïkita. Kunatix jiwasax creektan ukaxa. Jiwasaxa aceptarwa Diosan bendicionapa. Como Abraham uka Isaac ukanakxa ukham katuqtanxa. Jumanakaxa piensapxañamawa akata. Ya kunastix naya bendición katuqañ munkta ukkhaxa, Diosaw elijawayi. Khitirusa Diosax elijawayixa. Uka San Juan capítulo 1, versículo 29, ukar kamsa. Aka taqpach juchanaka aka mundpachatu q'al apxaruwayi. Khitirusa elijawayixa Diosaxa. Aka munduruwa. Jumanakasti aka mundunkapxtati. Diosaxa khitirus elijawayixa. Taqpachana jiwasaru. Khitinakarusa Diosax elijawayixa, munasintakixa taqiru. Khitin juchanakapsa q'ipxaruwayixa, taqini, taqinis juchanakax q'ipxaruswayi. Kunawsas q'ipxaruswayi. Janira jiwasaxa nasktan ukhatpach. ¿Entiendipxisati? Aka partex wali importantewa. Jacob chacha wali importantexa, uka gracia churañtaki. Liyt'añäniwa capítulo, versículo 15, Romanos capítulo 9, uka. Moisés chacharuxa, nayaxa misericordianiyawa, compadecerakiwa, khitinakatix compadezco ukatsa. Kunas importantexa akhanxa. Diosawa misericordia churan khitinakatixa churay munki ukaru. Kamsañs munixa. Kunas significax ukanakaxa. Janiwa misericordia sapakïkiti. Diosatix jumanakar justo sapxätam, khitinakasa justo purxapxa. Diosaw jumanakar elegipxtam. A Dios janiw naya kuns lurkti. Janiw naya uksmati. Nayaw elegta juma justoñapataki. Kamsisa Bibliaxa janiw juzgätat siwa. Kamsisa Bibliaxa. Diosaxa janiw juzgapxätat sisaw sistu. Romanos capítulo 8 ukansti. Romanos capítulo 8-nsti, versículo 29. Versículo 34 uk liyt'añäni. Khitisa condenastinxa, Cristowa jiwawayi. Ukatwa, ukat resucitarakiwa, juparakiwa intercedistu jiwas layku. Jumanakaxa entiendipxsati? Ya, aka parte entiendipxam. Mä uruxa lurasipkayätwa campamento de inglés uka Paraguayan. Mä voluntario mä problemanïnxa. Ya jupaxa ni saränwa pusi taller de voluntarios ukaruwa. Ya wal jutruku evangelio sistaraki. Ya kuna razonatxa janiw jupax creer purirkayät, purirkän creer. Pastor, nayax jumamp parlt'iristxa. Jumaxa salvación katuqawaytati, jupax kamsitusa, janiwa situ. Vueltat siraktu. Nayax janiw creekti, kunjamati salvawkti ukxa. Janirakiw amayakti jupar creetapxa. Nayax janiw sismati juma sientat kunsa. Aka kunatixa Jesucristo trabajki ukawa salvacionax. Uka jiwiti jani chiwkixa kurusanxa. Jumanakan juchanakamxa q'al tharsuwayi. Ukawa sañaxa jumaxa salvötaw sasin. Jumaxa intentati taqpach jiskt'äwinakxa. Juman salvación katuqaraktati. Amayskamakiwa, nayax katuqasma chiktwa salvacionxa. Diosasti mä elección churapxtamtisti. Yasumpi enseñani. Camila. Diosasti, Camila. Aka juchanakan pagañaxti jiwañawa. Kunsa jumanaka piensapxtaxa. Q'ala q'umawa, ukatwa sarawaxa Jesucristomp sas, ukatwa sarawaxa. Kamsapxtasa. Ya, jumanakar gustapxtanti. Romanos capítulo 9 uk liyt'añäni, versículo 16 ukan. Aka pantallanwa uñjañäni. Aquí no sé. Janiwa mayni munañapakïkiti ni t'iskirikis. Kamsañsa aka palabraxa munixa. Diosax janiw trabajkiti sapxañ munapxta. Diosawa jani trabajarakiti. Kamsisa Diosaxa. Ni janipini khititi munki ukatakis trabajarakita. Uka graciaxaya. Kunjamatsa nayaxa salvotxa. Wayakt'iskuwa, janiw juchanïxayti. Ay, amén, niya wali gordotwa. Ya, janiw salvacionaniktat. Ni janirakiw trabajit, janit escribikarus. Aunque jiwasas munktanxa, janirakiw trabajit. Kamsañ munixa ukaxa. Diosaw establecer Jacob. Ya, khitinakatixa ukanakaru qhispiyañ munaraki. Diosaw establecer uka Jacob chacharus. Ya, janiw wali ch'amarakiwa. Ya, esta policiawa, jiwasaru compañistu. Jupaxa ima policiaxa. Khitinakatixa, jupa uka policiaxa arrestañ munki, ukanakax arrestaysiñ munapxiti. Ya, amigo, arrestamati. Jefexaxa situwa jumaru arrestam sasin. Walikiti, kamstasa. Kunatixa juecen nayraqaptan sayt'atäktan ukhasti. Juecex sarakiwa culpabletaw. Taqiniwa uka decisionampi acuerdotanxa. Janiwa khitisa culpable munikiti. Kunasatixa juez ukax sixa, jumaxa sarätawa 10 marana aka carcelar siwa. Juez ukasti, aunque muni gustitusa, janis gustkituxa, janiw ch'amäkiti. Ukhamxaya. Uka Rey de Reyes sataw. Uka Señor de Señores satarakiwa. Ukatixa, jumanakax inocentepxta sas, kun kamachtan ukax. Ya Diosax sarakiwa, jumanakax injustopxta sas, jan uksax kunapxta. Akaxa taqpachaniwa Diosan eleccionapätaw. Jacob ukawa represente jiwasataki. Uka apóstol Pablosti sarakiwa, kunawsas Jacob chacharux elegiwayxaraki. Janira kunas kamikipukhat. Janir pienski ukpachawa elegiwayt Diosax. Janira acuerdo ukan, kusati acuerdo ukpachawa. Diosawa decidiwayi kunjamsa trabajiñän ukxa. Ya liyt'añäniwa. Khitinakatixa nayratpachwa predestinawayi aka Diosana imaginañapataki. Uka primogénitos, muchos hermanos ukanakas. Walja cristianokawa wali equivocasipxa. Kamsañsa munixa predestinado ukaxa. Ukaxa Diosawa elegiway taqpachanirux. Chiqa akhamakiw, pero janiw taqïkiti. Predestino ukaxa kunsa significarakixa, kuntakisa Jacob chacharus eligiwayarakixa. Janiw iranaski ukhatpacha. Kunasasa Diosaxa katuqawayixa, aka uraqi qalltkatpacha, ukhatpachwa Diosaxa lurawayi. Diosawa uk predestinawayi, ukham umasa mantañapataki. Ukhamati, khitinakatixa uñt'apkän ukaruxa, kamsañsa munixa. Camila ukampax pastorampi janiw mä relación utjkiti. Ella también me Ukaxa, ingleskamp ukhanwa traduciwayrakjupax. Ukhatwa uñt'asxtanxa, jupampi uñt'asipxarakta. Camila, jumaxa wali kusa traductoratawa. Ya wali kuswa jiwasa nanakax parlt'asipxarakta. May sapxäma. Kunatixa nayax amuyasktxa, noticianak uñjkaraktxa. Uka Camilaxa asinawiwa 10 jaqiru. 10 jaqiruwa asinawapxarakixa. Khitisa traducir munanixa aka Camilana ladopat, amparaytapxam. Khitisa Camilana utapar sañ munapxta. Ya sañäni utaxaru manq'asiri. Phuqhatjamakïtwa. Ukhamati. Janiwa khitisa sañ munkaniti utaparuxa. Wali traductora wali kusa jaqirkïnwa. Ukatxa nayax amuyasraktwa yaqha informacionata. 10 jaqiwa. Jupanakasti utap manqharuw imantanxa. Chiqa kunjam suyjtanxa. Cambiawayapxtaxaya. Kamsisa Diosaxa. Janira jiwasaxa nasktan ukhatpachawa Diosaxa uñt'istu jiwasaru. Ya ukax q'al yatinxa jiwas ladonkampachats. Ukat, kunsa jiwasax kamachisnasa, mä 2 mara, 5 mara ukhamäxaspaw. Kunatixa Diosaxa khithawayi cruzaruxa, uka 2000 añowa pasawaxaraki, ukatxa. Kunasatixa Jesucristoxa cruzan jiwapki ukaxa, Camila. Uka juchanaka 2024 ukats q'ala pasawaxaraki. Kunata. Mä thakikiwa utji. Jucharak, jucharak, jucharak ukanasta. Ya. Jumanaka entiendepxtati. Diosaxa janir nasktan ukhatpachu jiwasar uñtistu. Mä historia verdadera uk cuentapxäma. Mä historia cuentapxäma, warmirusa, nayax jucharätwa, juchar jaqïtwa, profesional jucharätwa. Mä uruwan apnaqaskayäta utjwa iglesianxa. Ukat sayt'apxaraktwa mä luzruxa ukar. Ukat pasaway, mä warmiw pasaway. Ya, kamsaxa munchinxa, ukachax Santa Cruz. Ya, armt'axaraktwa pastoratapsa. Kunas wal importantexa. Warmixasti latuna qunt'atänwa. Esposo, warmixasti uñch'ukiskarakitänwa. Aya, kunsa uñch'ukiskta. Ya, nayaxa. Nayaxa verdad parlakiristwa. Pero yuqanakaxasti, munakasti, estadísticamente ukanxa. Kunstixa tatapamp mamapampik ukham, ukat drogaru kayantawi, uka asint, ukhamaw. Ukatwa careceña gustito. Pero janiw ukhamakitakiyakit. Janiwa wawanakax layku. Ukwa nay uñch'ukiskayätxa. Ya carecima, jan carecimti. Maynixa nayramp uñjasina, maynixa k'arisis ukatwa. Ukax sarawiw iglesiaru predikiri. Ya, janit naya laykuki. Ya, iglesiaxatacha. Iglesiaxatacha jan uksax. Nayaxa liyt'aytwa esposaxaru. Ya, uka warmisti. Nayaxa wali yuspagaristxa. Ya, amukima. Nayaxa sobrevivirakta. Chiqwa nayax parlaraktxa. Janiw nayatakikix. Ya, janiw nayatakiti. Nayaxa jumanakaruw parlasipxsmax. Domingowa. Nayax pastorakitwa. Aka 20 segundokitwa. Nayaxa adulterawayraktwa, ukatxa k'ariswayraktwa paykuti. Jumanakaxa intitipxtati, kunti jiskta ukxa. Bibliax sarakiwa. La Bibliax si. Nayaxa janiw mä qallpäkaspa. Noviembre paski ukkhasti. Mä talleruw sarapxta Brasil markaru. Playaruw sarapxaraktxa aka Brasil markana. Janti kuna uñjaña, kunas uñjañjamäkitxa. Kunasti uñjta ukhasti. Ya, adulterio, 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 ukhamaw. Ukan utjiwa warminaka, warminaka utji. Bikininwa, ukanakawa ejercicionak lurasipkaraki. Ya, Satanás, kuns lurak Satanás. Nayaxa nayraxsa apsuñaxawa. Janiw tañ purirkti. Nayax pastorätwa. Pastoraxa 20 minutos sarañawa, pues, ukarux, nayaxa uñjaktu warminakarwa. Janiwa uñjamukti, pero kunat sapax ratuk t'iskiski. Ya ratuki taxirus mantxamaya. Kamachans nayaxa. Nayraxti apsusiristxa. Nayraxti apsusiristxa. Nayax amtastwa. Ya, jan ukasax p'iqixcha khuchhaqasixa. Taqiniwa. Diosaxa jiwasana juchanakaswa jarsuñapawa wiñayansa wiñayapataki. Diosatix jani jiwasana juchanakas qhispiyapkaspan ukhasti. Jesucristoxa jutañapawa, sapüru jiwañapa maykuti paykuti. Sapüru jiwañapawa Jesucristoxa. Jumanaka entiendipxastapanti. Aka historianxa kunasa. Diosaxa janira jiwasaxa aka mundur utjktan ukhatwa Diosaxa jiwasar uñt'istu. Arumantisti. Yaqha juchanirakitu qharurux. Tal vez sorprendesirakiristu. Kunats uk lurpachat sinxa. Janiw creekiristi kuntiw lurkta uksa. Nayaxa yatxarakiyätwa. Nayax janiw tratpi, jumanaka entiendipxañamawa. Diosaxa jiwasar uñt'istanwa. Aunque taqi juchanak lurkan, ukhampachasa decidisiwayiwa jupaxa pagaña juchanakas layku. Camilawan, digamos, na billetera lunthat'itu. Ya 5 dolarakiw ukan utji. Ukat situx jupaxa. Pastorcito, nayaxa billeteramat lunthatawayta, chax perdonitaya, sasina. Nayaxa perdonitu kuntixa nayax juchanak lurkta ukakwa. May jikxatirista juchanak lurkta, jani nayaxa uñjkayät ukxa. Ukatxa wiltata qalltañarakiwa, yaqha decisión lurasinxa. Ya janirakiw uñt'apkti uksa. Diosaxa taqikunwa uñt'awayxa. Aunque taqikunsa ukkhaxa. Ukat taqikunanak uñjasiriksa, aunque sea. Ukhawa Diosawa justo sasasa kutt'awapxi. Akaxa wali importantewa. Kunatsa Jacob chachaxa wali importantexa. Jacob janiw wali importantekit kunti lurki ukatsa. Jacob importantew kuntix jupax lurki ukawa. Diosaxa bendecir muniwa khitinakatixa jani aka leynaka phuqhañ puripki ukanakaruwa bendecir munixa. Versículo 6, capítulo 8. Uka, khitinakatixa ocupasktanxa, ukaxa jiwañawa. Pero espiritunti jiwksnan ukaxa wali paz y tranquilidad ukhamawa. Jumanakati piensapxtaxa ukhamxa. Aka jiwasana. Uka resultado final askurasa. Kawkirisa uk mä manera utjixa jiwasa juchanak lurantakixa. Kawkirisa aka juchanakas laykuxa kunasa preciopaxa muerte, jiwañawa. Ukhamaxaya. Nayaxa siguikistuwa. Nayaxa rechazañaxaspawa aka salvación katuqañtakis. Diosampi nayampixa janiw mä correctoksnatix. Khitisa correctoxa Diosati, jan ukasax nayätcha. Nayati juchanïtxa, jan ukasaxa, ¿entiendipxtati? Versículo 7, uk liyt'añäni. Kunasatix deseos de la carne ukanakatsa, janirakiw jupanakas sujetasipkiti, janirakiw puydipkarakisa. Aka mente carnalasti, uka pensamientonakasti, janiwa Diosan chuymampa utjkaspanti. Imposiblewa. Entonces, liyt'añasawa. Jiwasaxa elegiñasawa. Kawkirisa Diosan chuymapaxa, ukti creeñantaki, jiwasar creeñasaxa. Versículo 7 taqt'añäni. Khitinakatixa aka carne ukataki jakapki ukanakasti, janiwa Diosaru agradapkaspat siwa. Khitisa jan cumpliskaspat Diosaruxa. Diospaj leyninta mana kasunchu, nitaj atinkunichu kasuyta. Ajinamanta aychaj munayninman jina kawsajkunaqa mana Diosta kusichiyta atinkuchu. Khitisa bendecitänxa. Khitinakatixa cumpliskaspaxa, ukanakawa bendecitaspaxa. Jumanakasa ni nayasa puyrkañäniti Diosaru, asa agradecintaki. Khitirusa Diosaxa khithani aka bendecintakipaxa. Ni qankunapis ni noqaykupis Diosta munayninman junt'ayapchischu. Chayrayku pay Jacobta ajllarqa. Dios pita ajllarqa bendeciyninta qonanpaj. Khitinakatixa jan aka leynak phuqhañ puripki ukkhaxsxa, ¿entiendipxasmati? Kamsañ munixa arrepentimiento. Kunasa arrepentimientoxa, kawkïrisa arrepentimiento ukax sataxa. Ya janiwa maya salurxät sapxa. Aka Isaías thaqtañäni, capítulo 45, versículo 7 ukana. Isaías capítulo 55, versículo 7. Taqpacha q'ala juchanakamatsa qhispiyañapawa. Ya, Diosaru kut'añapawa. Diosaxa wali misericordianiwa. Kawkïrisa jiwasar cuidasiñax utjiñapaxa. Nayaxa q'al jaytañaxawa aka thakixsa. Ya métodonakax saqtañaxawa. Kawkïrisa nayar métodoxaxa. Nayaxa wal uka 10 mandamiento, uka 10 mandamientonak phuqhasktwa, yanasktwa, yanasktwa. Ukhamat janiw ukhamäkixa. Pero Diosax siwa, ya, janiwa maykuts. Khitisa jupanakaru liyt'anipxaspaxa. Khitinakatixa amuyasipkaspa ukanakawa. Sañäni campamento mundialaruxa junto. Ya camina thakhi kayukiwa sarnaqapxañama. Chiqapini. Uka, o sea, kunata. Akan Océano Pacífico akankaskarakiwa. Ya, janiw llakisipxätati. Nayaxa estudiarakta ukatwa nayaxa yatxa. Aka uma nadañatakixa. Ya, kayuxa, kupi janir mantkapaxat, uka ch'iqraki, ukat mayampi, mayampi. Ukatwa jumanakax sarnaqapxasma uma patan. Khitisa yant'aspaxa, kunatsa jan yant'añ munapktaxa, ya jumanakax amuyasipxtawa janiw puyrkiristi uk sapxtaxa. Kunasatix jiwasax amuyasktan janiw sumsxa Diosaru puriksnati. Diosasti sa yatxarakïn uksa. Ukatsti nayawa decepcionastxa. Kunats nayax decepcionastxa. Wali arrogantitwa ukat. Nayax wali expectativas wali altorakiw. Kunsa nayax jumanakar sañ munapxsmasaxa. Jumanakax janiwa kayuki puripkasmati Corea markarux. Jumanakax yatipxtaxaya. Jumanakax qawqhanis jumanakax jachapxtaxa. Ya, janirakiw uma patsa sarnaqañ puyrkiristi. Ya, janiw jumanakasa uksa yatipkaraktati. Mä p'iqitsa usutäpxaraktawa. Ukhamaxaya. Jiwasaxa wali jach'anakwa piensaraktanxa. Kunasatixa jiwasaxa aka leynaka phuqhañ munktan ukatxa. Ukaxa jiwasax yantana, kunats yantanxa, jiwasaxa pienstanwa, puedïw sasina. Walkarak confiaraktanxa. Akham uma pata sarnaqas, sarnaqas, kunats ukhanakax yanapxaraktaxa. Jumanakax wal tontopxaraktawa, ukat sarnaqañ yanapxtaxa. Nayax janirakiwa k'ansiñ munakrakta. Ya jichhürux janiw kulirskäti. Por si acaso. Uka yoga, ukasti kunjamas. Ukachi, ukasti. Nayax janiw kulirtäkti. Nayaxa umjamarakïtwa. Khitinakatixa ukham sarnaqkixa ukhasti. Ya janixay kulirtäktaxa. Umaynix ya sarnaqarakiwa. Ay, ukha phirutaxa. Janiw funcionkarakiniti. Janiw funcionkaniti. Janirakiw funcionkaniti. Jumanakati creepkät ukkhaxa. Ya, taqi fuerzampiw nayax lograx. Diosa, juchanakat perdonitay. Ya Dios ch'amanak churit jan juchanak luraraki. Ya jumanakax cambiapta formata maneranakapta. Pero ukhampachwa jumanakax lurasipkaraktawa. Jumanakpachawa aka juchanakaru atipañ munapxaraktax. Pero janiwa ukhamatxa salvación katuqsnati. Kunastix jumanakax awasipkta uka salvavidanakasti. Uka pisinakanx salvavidanaka utjixaya. Janiw uka salvavidaxa ratukit juquntkiti. Salvavidanakaxa suyañapawa, kunawskamasasa suyañapaxa. Jumanakatixa kunawstix jan fuerzañapkät ukhakamaw. Ukhawa jupanakaxa salvawapxiristamaxa, umat sawaysuwapxiristamaxa. Jumanakatixa salvavidanakaru jan q'al fuerzaspiripkata, jumanakas awapxarakismaw. Jupaxa mä salvavidaxa salvañapänwa. Salvavidanaka kuns yatichapxän jupanakaruxa. Uka jaqisti relajasipxsa. Jan relajañ munkit may ch'akunta manqhanuta. Ya ukat inconscientexaniw. Ukhaw jumanakaxa salvapxasmaxa. Ukatxa. Chaqa, yaqha estudiantesti. Ya nayaxa uka fallayaw sasaw saskänxa. Kunawsatixa jumanakaru umampi qalltipkän ukkhax juman rindisxañamaw. Kunawsatix salvavidanakax katuqapxän ukkhasti, jupaxa awjañ munarakïnxa. Uka entrenadorasti may ch'akuntaway ukkharuwa rindiswayxa. Ukatwa piscinatxa irpsuwayrakix. Estudiantexa sarakiwa, kunatsa nayrax nasaxa p'akchitsiw. Ah, wali trabajo sarakiwa. Ya, ukat apsawiwa 100 sobre 100. Ukhampin jumax luratax sasawayraki. Ah, kunastixa jak'achaskän ukaxa. May ch'akuntaway, ukaw wali kusa trabajoxa. Jesucristowa jiwasan salvadorasax. ¿Entiendipxtaxaya? Kawkïris arrepentimientopaxa. Nayax janiw juchanak aka leynak phuqhañ puyrkiristi. Diosaxa khitinakarusa salvixa, yaqhanaka jan puyripki ukanakarusa salvaway. Nayrusa gustarakituwa. Aka mejornintakisa. Machaqanaka. Janirakiwa estresaskti. Ah, wali maravillosowa. Janiw nayax Diosäkti. ¿Entiendipxtati? Ya jiwasaxwa munañanïtanwa. Diosaxa salvaniwa, qhispiyaniwa, khitinakarutixa Diosa munki ukaruw qhispiyani. Diosax jumaxa istista justota, ukatwa nayax justorakïtxa. Ukawa arrepentimiento verdadero sataxa. Jacobaxa kamsis yuqaparuxa. Ay, mama, nayaxa akaru dirigistxa. Ya mamapa kamsisa. Ya, mayak, nayrakiwa, waktiyaxa cabrito. Ukatxa tapantawayiwa, Jacob chacharuxa, uka lip'ichimpiw tapantawayi. Ya, ñach'antawirakiwa taqpacha ñikutanakampi. Ya, Isaac ukas janirakiw akat q'añ purxänti. Esaú ukaxa wali tapantatawa amparatpach. Janiwa Jacob ukas utjxarakiti. Khitïkarusa Diosaxa eligiwayi salvañatakixa, qhispiyañatakixa. Khitinakatixa jani mandamientonak phuqhañ puyripki ukanakaru salvawayi. Ukhamaw Diosaw eligiwayi ukanakar salvañatakixa. Nayaxa janiw jumanakaru akar jutkti jumanaka justopxätaw sasaxa. Nayaxa janiw justunakar jawsir jutki, juchar jaqinakaru jawsir jutta ukawa. Nayax usut jaqinakaruwa, usut jaqinakawa minik muni, janiwa sanunakax munkiti. Diosawa janir jiwasa utjktan ukhatpachu Diosaxa janir fundaski aka mundpacha ukhawa Diosaxa eligiwayxistu. Kawkïris arrepentimientonxa. Jiwasan jaqtañasawa pensamientonakasa aceptañamawa Diosan voluntadap, janiw nayan eleccionaxäkiti. Diosaxa khitinakaruti salvañ munki ukaruw salvawayraki. Ukhamawa, uka promesawa tukuwayxaraki nayan promesanxarjama. Jiwasaw katuqañasaxa uka Abraham fe uka katuqi, ukhampachwa katuqañasiraki. Ya, ¿entiendiwapxtati jichhaxa? Ya, pastor Terry, ukaxa pasasxiw uratsa ukham sapxarakiwa. Ya, niyaw tukuyxañanakar, urawayñaniwa. Dios pagarapxsmawa Diosa. Aka Dios uñjtanwa, aka promesanakapata uñjtanwa, kunjamti jumax salvawaykt ukxa. Janiw nanakax benditopkta kunti sum lurapkt ukatsa. Janirakiwa rechazapktsa. Jumawa jiwasaru, jumawa, jumapachpaw lurawayxta jiwasarux. Janiw nanakax munapkta, jan munapkta, jan uksax jumawa, jumawa eligiwayxstax. Sapa promesanaka eligiwaykta ukawa phuqhasawayxaraki. Ya, jaqtawayxapxawa aka chuymanakasa. Diosan chuymapa katuqawayxañan ukhamaw tukusuwayxi. Ukhamaw urawapxta aka arumanxa. Amén.